confession. You're my one obsession. Take a chance on me. Then maybe we could be in love. Maybe we could fall in love. Love me like you want me and choose me like you want me and choose me like you need me. Love me till we are in sync and hold me like you'll never leave. You can sing me, I'm your melody. I'll be all the notes you need. How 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 heyo you know loko u hetelela u tsala risimu rero u tsalela wena n'winyi a wu titwa njhani just like na u titwa njhani sweswo swi twa ku hayi mani ni rhandzisi leswi ni lavaka ku rhandzisa swona mara u ri karhi u byela wena. Eish, ne, I feel this one song ri ni tate mbilu because ni swi voni ku ko tala hi swa swi lava ku rhandziwa and u lava ku rhandziwa in a specific way, and that's what I had to learn. Ku fana mina ni fanele ni rhandza ni ti rhandza ni rhanga ni ti rhandza in a specific way, and this song taught me that. Ri ni tsundzuxe ku what kind of love do I want for myself from myself. So. Yukio, va kona va xisati lava wena i twa ingaku va nga va na ku lava ku kuma nhlohlotelo ka vunanga bya wena? I know kuna lava ni kumaku specific inspiration from, but not necessarily lyrically. Maybe just in terms of the creativity and the journey as well. Definitely Lira. Lira, Lira utsala u tsalela mbilu ya mina. Loko a tsala, u tsalela mina xem. Mina van'wani vo va ti va kha a tsalela o ka a nga swi tivi na yena ku u tsalela mina, mara definitely u tsalela mina luya. Have you ever tried poetry? I haven't, hey. Hey, Poetry and rap, that's my mother and my brother's department. Really? Ku yimbelela mama na Nyiko, vona va endlaka swo rap na hi ku na swi twa ku vunanga bya wena man ingaku hi leswa swa ku wa tiphata hi vunanga bya wena ni twa poetry nyana man. A hi landza risimu leri ra vumbirhi ne? Okay. Leri wehe u ri vitanaka Hosikati. I hosi ya xisati ne? Yes, that's correct. I mani hosi leya xisati? I mean, Hayi vo. Avele. Avele. Ka risimu leriwani ra Hosikati ne, wena hi Yukio Mathebula u tirhe na mani? Mi vula njhani? Ka Oh, leriwani? Yes. Oh, Yes. leriwani ri producer hi K Zaka. So K Zaka produced the song and rhumela beat. Kahle kahle u fike u vekele beat ya kona ka status ya yena ka WhatsApp. Ni ku tsala message ni ku rhumela beat ya ni tsala risimu. The next day I went to studio ni record ni rhumela rona ni ku yela leri risimu a hi releasing. Hayibo, hi kombela Hosikati. Okay, hi leyi Hosikati ya. I've got power in my hands, I'm a queen. When you see me move over, make way for the queen. Just yesterday, the soul felt like a dream. Say me naloi, osikati na xiluvelo. Himi naloi. I wear my crown like a boss, unashamed. My head up high, I'm in charge, unafraid. I wear my crown like a boss, unashamed. My head up high, I'm in charge, I'm not afraid. See, I know who I am, do you know who you are? I know who I am, do you know who you are? Mina ndza titiva wa titiva we xana mina ndza titiva wa titiva we xana ni ri hosikati hi leyi khale mi yimbile hi leyi se ni fikile hi leyi mi ri yini na ahe hosikati hi leyi khale mi yimbile hi leyi se ni fikile hi leyi mi ri yini na ahe. Got power in my hands, I'm a queen. So when you see me move over, make way for the queen. Just yesterday the soul felt like a dream. Say me naloi, hosikati na xiluvelo. Himi naloi. Say, I know who I am, do you know who you are? I know who I am, do you know who you are? Mina ndza titiva wa titiva we xana mina ndza titiva wa titiva we xana hosikati hi leyi khale mi yimbile hi leyi se ni fikile hi leyi mi ri yini na ahe. Hayi bo, ene impela hosikati ifikile studio chef. Wa swi vona mani? U ndzi tsakisa loko u ku mina ndza ti tiva wa titiva. Okay, mina ndza ti tiva, wena wa ti tiva ke? Swa laveka ku munhu a ti tiva ku yena mani. Loko u nga swi tivi ku wena hosikati xiluvelo a wu nge xi kumi. So u fanele ku tiva ku hosikati hi mina, hi mina ni huma vuhosini. I am royalty, I am who I say I am. So until you make that confession for yourself, u ti tiva ku wena mani, wa to tshama. So if u yingiserile na u swi tivi ku wena mani, famba ti lavisisa ku kahle kahle hi mina wena mani. Mani. U lava ku va mani? U sungula kwini, u ya kwini swa vutomi bya wena? Hey Yukio, ro hetelela loko u humesa EP a ku ri lembe lero ra 2021 loko u humesa EP Vunanga. Sweswi hi nga langutela yini kusuka ka Yukio? Nakona ka n'hweti leyi ya vaxisati hi nga langutela yini mara? A sweswiwani a se humesa nchumu, mara risimu leri ni nga ta ri endla sweswiwani a ri se huma rona. Swi nga endleka ri huma n'hweti leyi, we're still deciding, swa ha swi hlayahlaya. Mara in the future ku ta va na swilo swo tala swo saseka. Mina vunanga bya ha ri kona, bya ha tele, tinsimu ta ha ri kona. Ni vuri na n'wina ku poetry yi kona, ti-lyrics ta ha tele, mi nga wani. Hileswaku u ta tsala ku hela inki, ku nga heli marito. Kahle njhe, loko se ku hela inki, khoma tifoni hi tsala ka tifoni. Loko se tifoni ti tima, hi tsala misaveni. Ta ha vona ti-lyrics ta ha tele ngopfu la nhlokweni. Ene loko ri karhi hi languta ka lembe leriwani ra 2022, swi kona swin'wana leswi valandzeri va wena va nga swi langutelaka kusuka ka wena? The most important thing sweswiwani i ku humesa risimu leri ni nga ta ri yimbelela sweswiwani, leriwani na rona mi ta ri twa ku ri vulavula hi ku va munhu a suka laha a vaviseke kona, mara sweswiwani u ti landzela ntsako wa yena. Risimu na rona ra vula ku loko u swi lava u nga swi kumi. A na la ku vutisa ku mina loko ni swi loko ni languta risimu leriwani, loko u swi lava, a no twa ingaku ro va na swicelenyana, ku ingaku ve ri tana loko u swi lava, se ni ri ha se n'wamathevula i Laha swicele. ku na swicele laha, la ku famba swilo swa kahle ntsena. A ku na swicele laha, a yi complain lawani, hi tshama hi tsakile. And then what's the story behind loko u swi lava? So basically it's a song about khale a ku ri na swivati, a ku ri na ku vaviseka, mbilu a yi on a yi tshovekile, but sweswiwani loko swi lava u nga swi kuma ku tsaka na ku fuma na kurhula. Swi ya hi wena ku wa swi lava na. Marito malama mi zange ma kuma ka kereke namuntlha njhe n'wini? Ah, kwihi ni ta swi twa sweswi ti-lyrics mi ta titwa no hlaya ti-lyrics sweswi, a ni hlayi swo tala. Kumbe ku lungha Yuki Vatholo na Mix ra mina. Risimu leri a nga ta hi tisela rona i risimu loko u swi lava, kambe ku nga ri hi ndlela liya ya ku tana loko u swi lava, he-e, loko ku ve wena u hundze ka xiyimo lexiya xo tika. Loko u lava ku huma ka xiyimo xexo tika i nga huma heyi swi va kahle loko swi lava kusuka ka Yukio Mathebula ra landzela hey left v. I've seen your scars, so I feel what you're feeling. But that's all in the past. 'Cause today we're releasing, releasing the pain and the shame. All your fears go away. Ain't no need to be afraid. You'll be free from today. So let go of all the pain. Let the memories fade away. You'll be winning from today. It's time to start again. You can do whatever, whenever, with whoever. Go get your treasure for your pleasure. Take any measure. You can live again if you want it. You got it deep inside, yeah, you'll find it. You'll feel it when you're excited. You can live again, do whatever, whenever, with whoever. Go get your treasure for your pleasure. Take any measure. You can live again if you want it. You got it deep inside, yeah, you'll find it. Feel it when you're excited. You can live again. Se wa swi vona loko u swi lava u nga swi kuma ku tsaka na ku fuma na ku rhula. Hey. Se wa swi vona loko u swi lava u nga swi kuma ku tsaka na ku fuma na ku rhula. Hey, hey, hey. Bye. Sa day, pa day, ba dum bye. Sa pa pa to way. Sa to pa bay da bay da bay. Sa pa da pa pa da be pa do. Sa pa da bi pa dai. Sa pa pa da de da do. Bi pa pa de da dai. Se wa swi vona loko u swi lava u nga swi kuma ku tsaka na ku fuma na ku rhula. Hey. Se wa swi vona loko u swi lava u nga swi kuma ku tsaka na ku fuma na ku rhula. Ku na laya mani u nga ku wa rhyme na swi tiva ku swo rhepa i ra hi swin'wana mara hi ni twe ku rhyme mara ka he laha u nga o leswo marito ma ku u ma paka ni kombe u ni phinda ka no kombela n'wana mbali ka. You can do whatever, whenever, with whoever. Go get your treasure for your pleasure. Take any measure. You can live again if you want it. You got it deep inside, yeah, you'll find it. Feel it when you're excited. You can live again. Aha, se marito malamo na mingisela mina ne mina hi lama ni ma tekaka kusuka ka UK Mathebula ni ma nyika wena ve ri i nga kota ku endla loko a ni swi twini swa ti whatever ni ku ni ku how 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 i skirikiri musi lexi. Aye. Hey UK, u nga byela yini tinqambi leti ta ha sungulaka, ngopfungopfu tinqambi ta vaxisati? I think the last song says it all. You can do whatever. Xin'wana na xin'wana lexi u tiyimisela ku xi endla u nga xi endla. Loko swi ta ka vavasati, I say this with my chest. Swi endli u nga ti compromise hi wena mani. Don't compromise your morals, don't compromise yourself. You can achieve whatever you want. All you need to do is put in the work and believe in yourself, number one. And if you don't already, believe in Jesus. Wow. God is the way. The truth and the life. There we Amen. go. Amen. Vona vingisi ra mina loyi a hi tiphina na yena ka siku ra namuntlha ku ri yena Yukio Mathebula. U swi twini loko a ri karhi a hi nyika vunanga. I ri twini risimu ro sungula loko a ku drive, ri twini risimu ra vumbirhi a ku hosikati, hosi ya vaxisati, hey ni kona mina, a ku yena wa ti tiva, wena wa ti tiva ke. Hi leswi hi tlangerisaka swona n'hweti ya vaxisati laha tikweni ra hina ra Afrika-Dzonga. Hey Yukio, vanhu va tihlanganisa njhani na wena eka swiyenge swa mabulo swa ximanguva la social media? Loko mi ni lava ka social media, mi ni kuma hinkwako as Yukio Soul, one word. Yukio is Yukio Soul, Yukio Soul, one word. Loko mi lava vunanga ka YouTube nakona ma searcha Yukio Soul kumbe mi nga type na Yukio Mathebula, hinkwaswo swa tirha. If xi kona xilo xin'we lexi u twaka nga ku ka the music industry hi nga xi cinca. swi va kahle ku n'wina ti-artist mi va right now? Xi ko is the one thing that you would love to change ka music industry? The one thing I would change more probably is the number of opportunities. Loko u fanele u kuma ntirho kumbe u kuma an opportunity, u fanele u tiva munhu. And that connection thing, it doesn't always work because you we have too many hidden gems. La Afrika-Dzonga, the hidden gems leti nga tala laha, na n'wina ma swi tiva ku Correct. there's so much potential, and if we limit it to mani u tiva mani, oh, hi ta va hi pfalele vanhu handle na swi bohi. So I think loko vo kota ku pfulela vanhu vo tala minyangwa, hi nga kula hinkwenu, because what if one grows, we all grow. And then support yona yi va yi ri njhani, kusuka lomu sukaka kona u famba kona, hey, I'm an artist, I'm doing this, the support system, support yi va yi ri njhani ka vanhu lava ku tivaka? Lava ni tivaka, xem, they're behind me all the way. It was very easy to convince my family ku mina loko ni kula ni lava vunanga. Mana mina va ni twe na ha kula, ana loko xin'wana na xin'wana lexi a va xi endla, no xi yimbelela ku mama va endla leswi, mama va endla leswi. Hayibo, no, a ni le ku haxeni. Can you just give us a sample? I mean, le ku haxeni ka a hi la ku Ni ta mi nyika example. Mana mina siku n'wana a va pfula can ya Bull Brand va tixeka. Risimu hi leri: "Bull Brand is so nice, but you don't open it with your fingers." Loko mi ri kona va ka Bull Brand, mi ni sayina, ni ta ku tsalela risimu ra wena. Xin'wana na xin'wana xa yimbeleriwa laha. I yini xilo xin'we lexi u nga lavaka va yingiseri va Munghana Lonene FM va ku tiva hi xona, Yuki? I think loko mi lava ku ni tiva, mi ni tiva ku ni vulavula ngopfu sometimes, ne? Ya, na swi Mara na loko se swi mara loko ni kha ni vulavula, I think there's always I love valuable conversations. So loko u lava ku vulavula na mina, na vulavula. But I think the one thing that you must know about me is that I will always do my best to inspire you with my music, and I'll always do my best to make sure that a young female, any young female who needs any form of help to prosper in life and get to where their calling is, kuna Yukio Soul. E a na ha lava ku ta kwalano ku loko swi ta ka timhaka letiya ta ku va mi pfuna vanhu lava va ha sungulaka, support la ya moral support, ku va swi endlisa ku yini, hi ku leswi mi hlamusetini ku va nga mi landza ka ti-social media handles ta n'wina. Please repeat them again. That's Yukio Soul, Yukio Soul, one word. Hinkwako. And then ka YouTube hi kona ku nga Yukio Mathebula. Se siku ra n'wina namuntlha ri yimise kwini, Yuki? Sweswi ni ya kaya, ni amukele i Sunday after church ku ka nepiwa Sunday nap, and then kumbexani Matilda u ta ni rhamba for Seven Colors, a ni sure. No, Oh, ai na ya, but 12 ku nga ri khale munhu wa chayisa, so Yo, Seven Colors ya yo, swi me fika. ti Seven Colors. No, I cook food for hungry people. Me sweka swakudya ku vanhu va dya, hayi leswiya swa ku swi va delicious. No, I cook food for hungry people. I ku swi va delicious swi tekiwa ti-picture. Yale nga ku yi ta a yi nge teki ti-picture, mara swi fanele swi dyeka, ma twisisa? Ndlala yi kona, mara swi fanele swi No, dyeka. A that yi nge dyi njhenjhe. That is why loko I cook food for hungry people, and loko u twa ndlala, you eat whatever lexi nga kona. So, Yale yona yi nge pasi, nga ku yi nge pasi. Thank you so much for your time ka siku ra wena wa ta hi cancel mani ku vo teke nkarhi wa wena, u ta va na hina, u hi nyika vunanga, u hi pfulela kahle n'hweti leyiwani ya vaxisati laha tikweni ra hina ra Afrika-Dzonga. Ku va na siku ra kahle. Thank you. And also to everybody who's already following me, I wanna watch you like vibrating. But busy look following that cancel. I'm gonna cancel. I'm gonna Eh, follow. wo I should wo appreciate wo that. ni kombe u yimanyana na yi watch. Se I don't watch the career. Yo, I don't watch. Matilda. I watch. I watch the career. Let me. Leswi swa ku ni n'wi languteni ya mina wacha ni mi skuli Hayi, vibrate. na nchumu kwalano. Sesi, relax. A ni handle mi nyika ya mina, mi nyika ya n'wina, ya n'wina yi ta sala yi nghena loko se ya n'wina yi nghenela n'wina, kumbexani va ta E-e, hi mi sa ku a ku na ti-tweet kwala ka WhatsApp ya mina, ka Twitter mi he Tikolo. swin'wana nga kombe ku va yo vibrate watch. Oh, hayi ya na ye, hayi na swo ku hayi A yo pressa pressiwa, a yo pressa button yin'we ya swipisa leyi, ma yi vona? No, ni kombe khamera leyi nga ta haleni ka watch ya mina. Kambe ni khense ngopfu nkarhi wa wena ka siku ra namuntlha. Hey, u hlayiseka. Inkomo, but apparently before I go, I need to give a shout out. But one of the watch, ta hlupha ti watch. Eish, hey, labels vatase labels. Mom, I see you. Dad, I see you. Chamaiza, I see you. Magriza, love of my life, I see you. All of my cousins, I see you. MEJ Keys, I appreciate you. My boy, my homie in the back. I won't say your name, but I see you. Hi, he's smiling there. Landa homi hi khamera kumbe landa homi. So yeah, no, like I said, it was really a Yes. pleasure. This was a beautiful Sunday, and I hope you continue to have a blessed one. And whenever you get a vhiki ra n'wina a ri katekisiwe vavasati, Women's Day day one, vonani shine, go all out. Gentlemen, n'wina mi nga yingisela ni kombela hi Tuesday mi ku sweki sweki nyana laha khixini, ma swi vona mi titwi vonani vavasati va swi twa ku ya namuntlha it's my day. Mi nga teki holiday mahala phela, mi famba mi sweka mi tlina nyana yindlu. Vavanuna, thank you, we appreciate it. #UKforPresident. But na swi lava ku conversation leyi fika, but a ni lava u tsundzuxa vaxisati va hina ne hi na ti-challenges ta low self esteem. U nga va byela yini namuntlha va low no kombela hi tsundzuxa u nga si famba a ni UK for President no kombe I'm actually voting, ni ta vota ka 4. I think for low self esteem, ni nga swi vulavula because na mina ni kule ni ri na the lowest self esteem. And why was that? I think mostly because I was bullied a lot. Vanhu vo tala, the reasons for bullying me were quite silly. Van'wana a va ni bulliya because ni Mchangana. Van'wana What? Mchangana wo tshuka a swi kona sweswo. The reasons were just never ending. But They were just reason a yi tshama yi ri kona. And I think loko swi ta ka self esteem, like I said, ka tindzimi hinkwato, swi sungula ka wena. Embilwini ya wena, where do you rate yourself? What's the scale that you're putting yourself on? Where do you see yourself? Do you see yourself as a 1 or as a 10? I'd prefer ku ti vona as a 12 or a 15. Go beyond the scale. Once wena u ti vona the way you want to be seen, na misava yi ta sungula ku vona leswi wena u lavaka ku vonisiwa xiswona. So ti voni wena, love yourself first and don't settle for anything less than what you know you deserve. Loko wa swi tiva ku leswi swa ku fanela, u ta swi kuma. Aha, UK for Presidency, ni khensile ngo Mathebula ne. Inkomu. A mi tiphati nyana mi nga si famba kumbe ha swo tiphata ha? Ni vurile ku na van'wani va nge hi vona papa mina va nga yingisela sweswiwani a va ni dyondzangi, so na swi tiva ku wachi ta vibrate va kha va ku ha, mara i ntiyiso. So loko mi hlangana na vona Mathebula exitarateni, va vutisa mi ku why mi nga n'wi Eh, why va nga dyondzangi? Dyondzisani Next Mathebula? time loko ni vuya ni ta sungula hi swona, mi nga chuhi. Aha, ni khensile nkarhi wa wena ne. Inkomu. Yo hewa hewa ta munhu a ri koho ni vula ku wa matwa marito lama ma fana ni ku na tiwachi ta kwa.